Hello, jotono ani channel o lamsogo. Tini wngkha Friday, Korbok bazar bar din. Hingkhe ani posting wngkha Korbok hospital go, pharmacist post go. Ang tini Korbok bazar bar go twma twma mathok, chamwng, nungmwng, kamwng rok nirokno o video ni bisingtwi phunuknai. Omo wngkha chini quarter, o first floor o ang tongo. Khe yang quarter kwbangma tongo, doctor rokni quarter bo. Khe yang kha hospital, administrative building, tei yang quarter rok kwbangma tongo. Hingkhe hingdi ani loge o Korbok bazar go. Korbok bazar sok phaile ha, yang khe musuk bazar, musuk kahama kahama je paigani musuk nai rok pai phai bai mango. Korbok bazar o. Ha, tini kisa bazar kom na na, agile oro rogo hai kwbangma sing tongo. 12ta khe bazar sari tongo. 12ta baje ya kable. Bazar sari ta, ayang bazar kotor to tongo. Pung, tok, wok, takhung. Hai kwbangma se tongo oro jaga rogo se. 10ta bajila ha, aswk bai ni srwng khe kwrwi wng pai bai srala ha. Oro rogo hai serep sing phai hai siri siri o khe. Korbok bazar, twk rok, balti rok, phal tong bai o nai bai di. Gari birwng ma se nai di gari. Mai bosta bosta, gundak rok bo mathogo. Tei yang digi sa amo rok bo mai bosta. Ule chajaknai manwi rok kwbangma. U yang khe ATM tongo. Je rang sokhlai gani muchungnai rok sokhlai bai ma o. Ule rang kwbang kwbang dajaknai puisa rok, rang rok, je rang thati muchungnai rok. Ma kusia kotorma kotorma. Singgi a rok de tang. Naidi, podre por. Kusia. Sibuk, sibuk. 350. Pa, tuma abo tang. Korbok bazar. Hingkhe amang no. Kwbangma ri manthok yang, ri nai borok rok bo naithok naithok. Le oro jaga chwla rok ni ri naithok naithok manthogo Korbok bazar o every Friday. Ha? Le juta bo ma o chwla rok ni every Friday. Oro mang de aswk lai nirok. Oh, tini the first time. Oh. Naidi naithok naithok samaro chumjaknai kaslwi. Okay. Naidi bwrwi rokni kaslwi bo nabai maya kahama kahama. Korbok bazar. Nirokno phunuk twtwi ang bo twlwk twlwk ma regwi naigra. Mani pore je hajak mano pai phainai. Ule, han tete. Aito. Aito. Wow. Mala rok, nupur rok, phal tong phai bai oro jaga o. Pa. Rupani mala rok phal tong phai bai naidi, naithok naithok. Rang mala. Aitok. Ore, kwbang kwbangma. Aitok. Chwng aro kwbangma phal tong phai bai. Ba, yang se ang nupur pai phaijak khe sakhamung chini digi paijagwi loss wngkha. Nupur. Oro jaga o le 2800 rok khe se ma 2500 rok khe bo se ang le 3500 khe ma pai ha. Mui kisa. Mui kisa yo mo o diba rok kisa paigra ani samosa rok dajaknai. Diba ba yang nukla. Yang phaidi. Pa, twk rok bangmani khwtwng rok. Nabai maliya. Khwtwng rok. Khwtwng. Mai kwthwng. Akra rok oro to kisa khoso, ui, ang bising di kwbangma tongkha. Biyang bo dibba. Le. Loi rok. Jewelleries rok. Mobile cover. Ang su dukan roi tang su. Moso gura, satoi gura, hajeng gura. Pholo guna bai mali tini le. Kosok la. Phatwi phat kwrwi de dibba. Tei tongna khe alka jaga. Yang khe ante tei aitok lab technician. Kwrwi oro dibba. Tei kisa kotor kotor nangna. So moso satoi gura ni bangwi wanaga nangliya. Akram berama bazar o nirokno twlang baigra bwswk kwbang phunuk baigra. Mokol motok langmani oro. Bahai jat akra nanai, bahai jat berama nanai. Kothok kothok jat. Nai. Bwswk kwbang. Thela thela o si toboi phal khaio. Thela bai si. Ba akra mar wngkha. Andi akra naithok naithok. Berama naithok naithok. Athuk. Athuk rok kwbangma. Bapre bangmani. Athuk akra. Kwbangma. Athuk. Mui kwthwng bo kwbangma bazar porma thago. Hale. CHO ani dol rok. Biyang bo. Hai guri ani phaima se ang le. Le. Video khai do. Hambai, hambai. Thank you. Berama rok de pailai ne. Berama de pailai ne. Aro swkango pai pai da. Wa. Yongla, yongla gabeng. Kg bwswk ma rok sagra de. 350, only 350. Only 350. Sabo swnam nai khe ma. Ba, ano swnam ma bai de. Gorom gorom tini le sai sinai na. Bisi kwtal niya diba? Chana nango. Tabuk de puila chanai taklai ni. Chaja agi bo. Ang le je ang chwrai phra masa mani je. Thogo thogo se. 350. Chicken hai hinde. Chicken hai ang bai bai thamu ang bo. Ang bo rwngya kiri jago. Ang bo. Madam le press la. Na. Ekdom all rounder. Chwlani samung khaimo, bwrwini samung khaimo. Oh. 550. 550 taka. Saikang chwngba hai 250 rok nangma bai de. Restaurant. Oro jaga o chwng tabuk chowmein chalainai ani tete bai. Veg chowmein. Tere thok chai naigra. Thik thak. Kuruk bwtwi nungra. Dura pakis kiri khnale. Kuruk bwtwi si thok. Keni rok nugui mankha na? Kese kese. Khe nirok nugui mankha na Korbok bazar ni mangpili. Nirok kha khlaigo, nirok naithokjak khna hwnwi. Tini ni bagwi aswkno haino hai kwtal video ni bisingtwi malai phinai kwtal jaga o tei kwtal topic no twi. Bye bye, jotono, joto kaham kwrwngkhe tongbai jadi.